Epá, epá, mo ki nhos sta? Nhos debe sta ta pergunta kuzê ki sta ta toka na intro. Kel-li é VM Pop Star. El ta traze-nu tema Ana. Nhos fika ku txerinhu. N sa xinti bu falta, Ana Fla-m si bu ta volta, yeah Pa nu odja di novu. Pessoal, antis di bai, N kre fla nhos ma N sta un poku xatiadu. Kel é sugundu bês ki N sta ta faze es vídiu. Pa nhos odja ma vida di youtuber é ka nada fásil. Kuzê ki ta kontise? Avês nu ta kumesa ta faze vídiu, sô ki nu ta skese di ativa mikrofoni. Nton nu ta faze vídiu di kumesu pa fin, sô dipôs ki nu ta persebe ma nu ka liga mikrofoni i nu ta ba ten imajen sen son. Pa nhos odja u kuãu son é inpurtanti. Ka bu perde, bu sta nes prugrama interesanti i ainda nes edison nu ta ben odja Neuza ta dizabafa, ta manda rekadu pa sertu pesoas ki sta inkomodadu ku si fotus. Tanbe Wise ki anunsia un data. Kuze ki sta ta ben? Fika atentu, bu sta na Novidadi Kriolu. Gosi N ta traze-u novidadi di Jaco Cisco. Es joven ki dja foi di grupu Novo Reino 5 Stars y tanbe dja pasa pa grupu Pantera Negra, gosi e sa ta kaminha a solu y e ta traze-nu si novu tema, ki ta da nomi di Terapia. Es múzika ki ta konta ku Jossy, un múzika ben konsebidu ki ta konta stória di se vida, tanbe motivason pa bu ka dizisti. I fika atentu, es joven anunsia ma es sta ta pripara pa un EP. Ku pé na strada, ale branku ta xatia-m Dja N kansa pa N ka fla nada Fiu dja paga xama, fumu dentu mi ta kema Solidon dja toma kama, rinka korpu si alma. Kelmy G djunta ku Starter King pa traze-nu tema Cara Stranho. Videoclip des tema dja sta ta roda na YouTube i bo é konvidadu a txeka. Ka bu mexe ku ekipa panka pa pa Nu sta dentu mapa Oju ka ta skapa Ka bu da pa sepa pa nu ka sapa. Nuno Bass ta traze-nu si más risenti trabadju ki da nomi di Pior Er. Videoclip dja sta ta roda i si bu ka txeka bu sta da moleza. É difícil canta tudo que a gente sofreu E nhas memórias ta li dentro a morrer. Pa bo ki gosta di rap ku mistura di ritmus tradisional, N ta traze-u Hurricane Lion ku si novu tema ki da nomi di Sem Fadiga. Múzika fika mutu fixi i bo é konvidadu a Txeka. Sen fadiga, é un pasu na txon sen fadiga Un degrau riba di kel otu sen fadiga Mas un rit li na rua k'é pa strilha. E falando em Hurricane Lion, es joven sta envolvidu na un prujetu di ki ta konta tanbe ku partisipason di Augusto Silva, Mural Valete y Dji Indiferenti. Na Zona é nomi di múzika ki ta estreia dia 30 des mês, Maiu. Fika atentu! Tudu indika ma ten alguns pesoas ki ka sa ta kurti di novu fotus di Neuza di Pina ki sa ta posta na redi sosial. Txeu pesoas ta atxa ma é vulgar i istu akilu. I Neuza, ben ao públiku, ta fala sobri isu i ta fla pa es kalma. Ka si? Nhos txeka. Ki tal si nu kuida di nos vida? Ki tal ki si nu preokupa ku nos vida? Ki tal ki kel venenu ki nu ta manda pa pesoa nu nguli-l nos? Nhos é ki ku nha puzison na fotu. Ah, pamodi Neuza ka pode pô fotu di bikini, é kantora. Ah, pamodi Neuza ka pode pô fotu di shortinhu. Pesoal, N ta pô fotu di manera ki N krê. Nha maridu ta bai ta kumenta, Bunita, anho nhos ta móre. Só pa splika fotu ku Joseline foi sem querer, como el staba xintadu N tinha ki iguala, N tinha ki iguala a se altura. N fika di manera ki N fika, si xoka nhos, nhos diskulpa-m, ami ka due-m nem un bokadu. Pa ken ki atxa ma ultimus tempus N ten stadu ta posta uns fotu vulgar, na nha opiniau, vulgaridadi é kel opiniau ki bu sa ta da ki bu ka pididu. Alguns ta ba Miami, ta po Mama, ta po Joaquina, ta po Ricardina, ta po Josefa, N ka ta kondena, bu sa faze kel ki nhos kre, N ka nada ku mi. Mas, igual ku nha benson di Deus, N ka pode po fotu pa ka parse. Dipôs di lansa Nhas Gritus, múzikas ki sa ta da ki papia, Wise dja anúnsia novu data. Kuzê ki sa ta ben? JCPA. Mas. U ki el fla é u siginti, Peranti fatus ka ten argumentus, nton nu ta torna ben fala so 19 di junhu. Epá, kuzê ki sa ta ben dja N fla, JC pá. Mas dja bu sabe, N ta sta li ta traze-u novidadi. I N ta konvida-u a inskreve na kanal, ativa sininhu, pasa na kanal i bu odja alguns vídiu ki sertamenti pode ter pasadu dispersebidu i ki pode saiu di agradu, ka? Nhos fika atentu. One love.